Sekretáriu Estadu Igualdade halo enkontru ho Rede Referál halibur informasaun kona-ba vítima violénsia bazeia ba jéneru, oinsá halo advokasia ba dezafiu ne'ebé hasoru. Iha biban ne'e, Diretór Jerál SEI, Armando da Costa, ba jornalista iha salaun SEI Tersa ne'e dehan, ohin Sekretáriu Estadu ba Igualdade hamutuk ho membru hotu husi Rede Referál ba Estratéjia no Advokasia organiza enkontru Rede Referál ba dala uluk iha tinan 2026. Ohin, Sekretáriu Estadu ba Igualdade hamutuk ho membru hotu husi Rede Referál ba Estratéjia no Advokasia organiza enkontru Rede Referál ba dala uluk iha tinan 2026 nian. Enkontru Rede Referál ne'e hanesan mekanizmu koordenasaun servisu ida entre parseiru hotu ne'ebé servisu ba kontra violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, tau hamutuk ninia hanoin sira ho ninia rekursu sira, liuliu atu haree kona-ba situasaun ka problema sira ne'ebé ita hasoru, no diskute ninia solusaun sira. Rede Referál haforsa estabelesimentu Sekretaria Estadu ba Promosaun Igualdade liuhusi Dekretu-Lei númeru 7/2010, kona-ba Lei Kontra Violénsia Doméstika, artigu 15. Planu Asaun Nasionál ba Violénsia Bazeia ba Jéneru faze dahuluk, daruak iha pilár koordenasaun, monitorizasaun no avaliasaun, tau énfaze ba knaar no responsabilidade ba Rede Referál atu apoiu resposta ba violénsia bazeia ba jéneru. Nune'e mós Diretora JSMP, Ana Paula Marçal, sente kontente partisipa enkontru ne'e, hodi ko'alia kona-ba violénsia ne'ebé feto no labarik sira hasoru. Kontente tebes, SEI, governu ne'ebé kontinua konvida JSMP mai partisipa, ida-ne'e hanesan enkontru regularmente ida ne'ebé ke SEI halo, no ami inklui iha laran, ami agradese, ami iha ne'e, ami bele rona husi parte sira, husi governu, ohin fahe ona informasaun sira relasiona ho oinsá ita atu halo prevensaun no kombate, liuliu ba haree ba asuntu violénsia hasoru feto sira-ne'e. Di'ak tebes, ho ohin ita ami mós rona husi MSSI nian, ne'ebé ke ko'alia kona-ba oinsá sosiedade sivíl ne'e tenke servisu hamutuk, rekomendasaun ne'ebé ke iha, dezafiu ne'ebé ke ohin esplika kona-ba oinsá ita atu tratamentu feto sira-ne'e, iha dezafiu barak mak ita tenke hatán ba ida-ne'e, oinsá ita bele halo klot tiha, ita bele hatán tiha buat balu para lalika tinan-tinan mai ne'e, dezafiu ida-ne'e kontinua tinan ba tinan, maibé ita bele rezolve ona ne'e, ami agradese bele partisipa ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.